and physical abuse. Ukuhlukumezeka okuzindlela ezininzi. Ibe khona le mfundo kuthiwa structural abuse. Structural abuse the way esihleli ngakhona kwitafini. Niyabona bakhona ishota lapha kune-cold drink, ibhiskithi, yonke into. Aninayongo nina apho ezantsi. So it's part ye-abuse cause abantu xa kuhlukumezeka omnye abanye behleli kamnandi, abanye bengatekelanga kamnandi. Iphathi yeni yokuhlukumezeka. Ibe khona i-physical abuse. I-physical abuse kuxa ubamba omnye okanye ubetha omnye umuntu. Nabo rape and so forth. So it's a pity asizange saba nexesha enough ngoba ngapha sifuna ukukhetha ngapha nale esithethayo ibalekile. Ngoba le ifuna uba nibuze imibuzo then iphendule. Ngoba ixesha lokubuza imibuzo then iphendule alikho ngoba sifuna ukukhetha unoyana. So sizakwenza ke ngoku sawubiza uma isister la uThabile. uThabile uzalwa ngumama uJeki Chauke. uJeki Chauke ukwi-organization abathi adapt apha e-Alexandra. Uyi-survivor cause Mr Khohlakala baye bathi xa bethetha bayamrhalela umuntu ozawuxelela abanye abomama ukuba ukuze usurvive kwi-GBV zeziphi izi-steps ekufanele ukuba uzilandele. But ke umntwana wakhe ucele islot ngoba naye ngathi ukhe wayi-experience le nto ibuhlukumezeka. So ndizawunikeza yena i-platform. Over to you, my